ризкъи ккечӀого хванани, гьесдасан фарз тӀаса ккола. Киналго гӀалимзабаз гьедин абулеб буго. СанагӀат ресги букӀаго хӀеж борхичӀонани, ШафигӀиясго гӀадин имам АхӀмадицаги абулеб буго, хварав чиясул варисас хварасул боцӀудасан хӀаж гьабизе кколилан абун. Абу ХӀанифатица абулеб буго, хварас васият гьабун букӀун батанани, гьесул боцӀи лъабу бутӀаялдасан тӀалъулин абун, гъосул васият хъван букӀун батанани, васият батичӀонани, варисасда тӀалъулила гъосул. ШафигӀиясда аскӀоб хӀежго гӀадин гӀумраги гьабизе тӀалъула. Ресги букӀаго гьеб гьабичӀого хварав чиясдасан гьебги борхизе ккола. ХӀанафиясдаги цогидал имамзабаздаги аскӀоб тӀалъуларо доб гӀумра, суннатлъула. Гьединлъидал хварав чиясдаса хӀеж борхулаго гӀумраги данде къазе лъикӀаб буго. Имам ШафигӀил мазгьабалда ккола. КӀиялъего къотӀиги гьабун, кӀиябго борхизе гӀураб харжалги кьела борхизе унев чиясухъе. Как гӀадинаб, яги назру гьабураб, игӀтикаф гӀадинаб тӀаде босун букӀараб жоха кӀал батананиги, гъос тӀаде босун букӀун буго жиндиего добровольно. Гьебги нахъе тун, гьебги тӀад хутӀун чи хванани, кьучӀаб рагӀиялда бан гьесдасан щибго жо гьабизе кколаро. Назру гьабун, гъос тӀаде босараб жо букӀун батани. Мисалалъе, дица назру гьабулеб буго дие щибаб зухӀадул как базе, яги щибаб тагьажудалъул как базе, гъол хутӀун рукӀуна тун хадусала, гьанже гъол рецӀизе тӀалъуларо хун хадусала. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб бугоха, щибаб гьесул хутӀараб как рикӀкӀун цо-цо муд ва игӀтикафалъул щибаб сордо хал гьабун цо-цо муд кьезе кколилан абулел гӀалимзабиги руго. Гьеб рагӀуда гӀамалги гьабун, гьедин гьабизеги бегьула гьеб. Бокьарав чиясе, хварав чиясасан кири гьабизе бокьарав чияс гьеб гьабизеги бегьула. ШафигӀияб мазгьабалъул кӀудияв имам Субукияс хварав чияс жиндир гӀагарав чиясдасан, дос хъвалев Субукияс как банила жиндирго хварав чиясдасан. Дов пуланав чиясул хутӀун вукӀун вуго определённый къадар какал, гьасдаги имам Субукиясдаги лъалеб букӀун буго, гьас дов жиндирго хварав чиясдасан дол какал рецӀун руго. Гьес абулеб буго, дир гӀагарав чи хвана, щуго какги тӀад букӀаго, дица гьесдасан гьел какалги рана, кӀал кквеялдаги борцун абун. Ай, кӀал бихьизабун бугоха бецӀизе гъосдасан гӀагарав чияс, гӀагарав чи гьечӀунани рикӀкӀада чияс гъосул изнуялдалъун яги гъосул васияталдалъун. Гьелда борцанила хъвалеб буго имам Субукияс жинца доб какалъулги иш, какги доб кӀалго гӀадин тӀадаб жо бугелъулха. Ибну ГӀасруницаги гьеб битӀараб бугилан абураб жоялде гьетӀун вуго гьебги гьедин бугин абун хӀакъикъаталда. Саид ГӀалавияс, гьав гьанжин ахир заман вукӀарав гӀалимчи вуго, ТӀабраниясулдаса тӀехьалдаса накълуги гьабун, хварав чиясе щола гьесул рухӀалдасан гьабурабщинаб гӀибадат, суннатаб букӀа, фаризаяб букӀа, абун хъвалеб буго гъос. Бокьарав чиясе хварав чиясдасан ниятги гьабун гьабураб жо щола. Гьанже ШархӀул Мухтаралда хъвалеб буго, агьлу-суннатазул мазгьабалда рекъон, инсанас жинца абураб гьабураб мехалъ, гӀамалалъулги какалъулги кири цогидасе кьезе гьелъул бегьунгутӀи гьечӀо, гьесие гьебги кьола, гьесие гьеб кьунги щола, дин хъвалеб буго гьениб. Бажрумияс абулеб буго, масала, дица цо как бана, кӀал ккуна, цогидаб гӀамал гьабуна бокьараб, хадув гьес абунани, гьеб жоялъул кири пуланасе щвезабеян. ЗагӀипаб рагӀиялда бан гьеб щола, амма гьадин абунани, гьаб дица гьабураб гӀамалалъул кири, дие щваралда релълъараб, пуланасеги щвезабеян абунани, гьеб мехалъ хилифго тӀад гьечӀо, имамзабазул хилаф гӀаги гьечӀо гьеб бакӀалда тӀад. Дие щваралда релълъараб кири пуланасе щвезе гьабун абунани. Дие щварал релълъараб абичӀунани, садакъаялъул кириги щола абулеб буго. Садакъа гьабураб мехалъ, дие щваралда релълъараб кири абичӀунаниги, гьаб садакъаялъул кири пуланасе щвезабеян абураб жо щолеб буго, гьелда тӀад киналго гӀалимзабиги рекъон руго. Гьединго цо чияс хварасе дугӀа гьабунани, гьебги къабуллъанани Аллагьасул рахъалдасан, хварасе гьарараб жо щола, щибго дугӀаялъул нукъсанлъичӀого, дугӀа гьабурав чиясе дугӀа гьабуралъухъ кириги букӀуна. Гьанже Абу ХӀанифа мазгьабалда рекъон искъатӀ щиб жо кколебали? БакӀалда тила нилъеца, тӀаде бицина. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.